Diolch yn fawr iawn. Yn falch iawn. Gei di alw fi'n Rhys, by the way, dim rhaid ti alw fi'n doctor. Ond diolch yn fawr. Na, dwi'n teimlo ar ben y byd, mae rhaid fi ddeud. Mae o'n anrhydedd mawr, mawr, mawr cael fy urddo beth bynnag, ond cael fy urddo yn Abertawe, ym Mhrifysgol Abertawe, mae'n meddwl y byd fi, bod mae Abertawe wedi dod yn ddinas sy'n agos iawn at yng nghalon i yn sgil ac am sawl rheswm, y Twin Town yn amlwg a yn ddiweddar, t'bod, gwaith ar Dan y Wenallt a t'bod dros y blynyddoedd dwi 'di gwneud ffrindiau agos iawn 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 yn Abertawe ym mhob maes, t'bod, o o'r o ladron i i i t'bod broffesoriaid, a mae o'n mae'n ddinas fendigedig ac yn brifysgol hyfryd ac o hefyd cael bod ar y llwyfan heddiw a sbïog allan a gweld myfyrwyr a rhieni balch a gweld y myfyrwyr yma ar, ar drothwy gweddill y bywyd. Oedd o'n anrhydedd jyst cael bod yn rhan o hynna, dweud y gwir. A, ie, so diolch yn fawr iawn.